Wow! Tapos meron tayo ditong maanghang na suka. Ito. Maanghang na suka. Ay, kalami. Fresh na fresh, bagong luto. Oh, umuusok pa, oh. Kalami. Walay okasyon, pero pila na ko kaday sige pangitag lechon. O sige crave og lechon. Karon niabot na gid siya. Kaganinang buntag lang ko nag-order, tapos order ako mga 8:30 siguro.